أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аллагьасул салам, Аллагьасул баракат, Аллагьасул рахӀматал рещтӀаги жакъа, жудер заманги хвезабун, жудер мехги хвезабун, диналъул лъай тӀалаб гьабун, диналъул бичӀчӀи тӀалаб гьабун гьанир рачӀарал нужеда, киназдаго нилъеда. Гьанже, диналъул яцал, гӀалайгьиссалам, Адам гӀалайгьиссалам Аллагьас вижидал, жив лъазе, жив рехсезе, Адам вижана Аллагьас, Адам вижидал, Адамие ракӀкӀеялъе, Адамие кумекалъе, Адамие хӀажаталъе ятиялъе йижана Аллагьу ТагӀалас Адам, ХӀава гьесул чӀужу. Гьесул квербакъиялъе, гьесие кумекалъе. Аллагьас чӀужугӀадан гьавуна, диналъул яцал, тӀоцебесеб бихьинчиясул гӀумруялъул, бихьинчиясул яшавалъул, бихьинчиясул данде вуссиналъул лъолеб кьучӀлъун, магӀишаталъул, яшавалъул кьучӀлъун гьавуна Аллагьас чӀужугӀадан. Аллагьас чӀужугӀадан йижидал, Аллагьас гьел чӀужугӀаданалъул тӀадкъай, гьелъие къварагӀараб чӀезаби, гьелъул бербалагьи бихьинчиясда тӀадги къана. Гьединлъидал дие бокьун буго, жакъа чӀужугӀаданалъулги росасда гьоркьо чӀужугӀаданалъ цӀунизе кколел рукӀарал хӀакъалдасан, исламалда рекъон Аллагьас щиб тӀад гьабун бугеб, аварагас щиб тӀад гьабун бугеб, шаригӀаталъ нилъеда щиб тӀад гьабун бугебали цо дагьа гьелдасан баккабахъи гьабизе. Щайгурелъул, имам Гъазалияс хъвалеб буго, цо жо гьабилелде цебе чиясда лъазе кколила гьагъаб жоялъулъ Аллагьасул хӀукму, шаргӀ щиб жоали. ХӀакъикъаталда эбелалда лъазе ккола ясалда, яс росасе кьеледе, росасул хӀукъукъал, росасул адабал шаригӀаталда рекъон ясалда жинца малъизе. Росалъ, чӀужуялъ жинцагоги рукъу гъуб гӀамал гьабунани, росасда данде кӀал кьунанин, росасул адаб гьабичӀонани, ясалъги гъубго гӀамалги босун, росасде араб къоялъ гъубго жо гъуй росасе гъоглъги гьабизе байбихьибу. Гьединлъидал, диналъул яцал, дие бокьун буго цо дагьаб росасда хурхараб хӀакъал бицине гьелда тӀасан. Диналъул яцал, Къуръан-хӀадисалъ росасул хӀакъ кутакалдасан цӀунун, росасул хӀакъ цӀуниялда гьесизарун, кутакалдасан гӀемераб Къуръан-хӀадисалъ аятал рачӀана. ЧӀужугӀадан йиго, диналъул яцал, кутакалдасан амру гьабураллъун росасе мутӀигӀлъиялалъун, росасда аскӀов жинца гьалмагълъи берцин гьабиялалъун, росасул мутӀигӀлъи жиндир эбел-инсул мутӀигӀлъиялдасан цебе гьабиялалъун амру гьабураллъун йиго чӀужугӀадан. ХӀакъикъаталдаги рос ккола чӀужугӀаданалъул алжанги жужахӀги рокъовги. Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ХӀакълъунго бихьинал тӀад тарал руго, жавабиял чи руго руччабада тӀад тарал. Сундалъун? بما فضل الله بعضهم على بعض, гьел хира гьарун вукӀиналъ, тӀокӀ гьарун вукӀиналъ цоял цоялдасан. وبما أنفقوا من أموالهم, гьез гьабулеб нафакъа, гьез гьабулеб расход, гьез гьабулеб харж, гьез гьелдалъунги тӀокӀ гьарун руччабада тӀад тарал руго бихьинал. Бищунго руччабазе росасе хӀукъукъал цӀуниялъул кӀвар бугелдасан ккола ГӀабдулла бину Аби Авфа абулев чияс, радияллагьу гӀангьуяс, бицун буго, дов МугӀаз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьав Шамалдаги ун, гӀалайгьиссалам аварагас бакӀ-бакӀаде ритӀулел рукӀаралъул ислам тӀибитӀизабизе рукӀине гӀадамал. Шамалде МугӀазги ун, дувасан тӀавуссун вачӀиндал, гьас гӀалайгьиссалам аварагасе речӀчӀун, ракьалда гӀодоги речӀчӀун сужда гьабула, бетӀер чӀвала гӀалайгьиссалам аварагасе. Я МугӀазила, дуца гьабулеб щибила абула гӀалайгьиссалам аварагас гъосда. Бичасул аварагила, жинда бихьанила дура кафурав къавмалъ жудерго ханасе, цевехъанасе сужда гьабулев ракьалда гӀодо речӀчӀун. Халкъалъул бищун хирияв, бищун тӀокӀав мун вугелъул, жинда ракӀаде кканила дудаса мустахӀикъав чи вукӀинарин сужда гьабизейилан, жинда ракӀаде ккун элъ дуе сужда гьабулев вугилахайилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, нужеца гьеб сужда гьабуге. Сужда لو كنت آمرا أن يسجد أحد أحدا, дун вукӀараани, цониги чияс цониги чиясе сужда гьабизе амру гьабулевлъун Аллагь тун нахъидав чиясе, цониги чиясе, гӀадамасе, Аллагьас бижараб махлукъаталъе сужда гьабейилан амру гьабулевлъун дун вукӀараани, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, дица чӀужуялда амру гьабилан росасе гьабейилан суждайилан. ГьедигӀан кӀудияб хӀакъ букӀиналъе гӀоло росасул чӀужугӀаданалда. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас имаха абулеб буго: «Валлагьи, чӀужугӀаданалъ لا تؤدي حق ربها حتى تؤدي حق زوجها». ХӀакълъунго чӀужугӀаданалъ Аллагьасул жинда тӀад лъураб хӀакъ тӀобитӀаралъун гьей ккун йикӀунаро, жиндир росасул хӀакъ гьелъ тӀобитӀун ккезегӀан. ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб хӀакъ гӀалайгьиссалам аварагас росасул хӀакъалъулъ цӀунун гьабун бугеали. ЧӀужугӀадан ккола, диналъул яцал, бигьаго алжан босизе ихтияр бугей, бигьаго алжан босизе рес бугей чӀужу ккола чӀужугӀадан. Рос ккола гьалъа гӀаскӀу вугев, алжанги жужахӀги. РикӀад гьечӀевха, гӀаскӀуцун вугев, алжанги жужахӀги ккола рос. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо чӀужугӀадан гъосухъе ячӀиндал, хӀажатги тӀубан, гӀалайгьиссалам аварагас гъолде абулеб буго: «أنت أذات زوج», мун росасда йигищил абулеб гӀалайгьиссалам аварагас гъолда. Йигила абулеб гъолъ, росасда йигила. «كيف أنت منه؟» Кинайилаха мун росасе йигейила гӀалайгьиссалам аварагас цӀехолеб буго гъолда. Гъолъ абулеб буго: «لا آل إلا ما عجزت عنه». Бичасул авараг, жинца росасе гьабулеб хӀурматалъулъ жинца гъоркь жо толаро, кӀарчанлъи гьабуларо, жинда хӀал кӀвечӀого хутӀараб жо хутӀизегӀан. Кутакалъа хӀаракат бахъула. ГӀалайгьиссалам аварагас гъолда абула: «فانظري», мун балагье, дуца пикру гьабе, «أين أنت منه؟» Мун кинай росасе йигеяли дуца хӀисаб гьабе. «فإنما هو جنتك ونارك». ХӀакълъунго дур рос вуго дур алжанги жужахӀги. Рос вуго сабаб мун алжаналъе лъугьиналъеги, рос вуго мун жужахӀалъе лъугьиналъеги сабаб рос вуго. Балагьеха кинай мун росасе йигеяли. Диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъер рукъу чанги букӀуна, инсуца абурабин, эбелалъ абурабин, вацас абурабила абун, росасул адабги тун, росасул хӀурматги тун, росасе мутӀигӀлъиги тун, рос инсухъе йиччалей гьечӀин, вацасухъе йиччалей гьечӀинла абун, эбелалъ ахӀулейгила абун, росасул хӀурмат амруги тун, росасе данде яхъарай. Гьеб жо, диналъул яцал, гӀаксаб буго. Бищун цебе гьабизе кколеб жо буго, эбел-инсул амруялдаса цебе гьабизе кколеб жо буго росасул амру. ГӀалайгьиссалам аварагасда ГӀаишат гъусул хъизаналъ цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على المرأة؟» ЧӀужугӀаданалда бищун цебесеб, бищун кӀудияб хӀакъ тӀад бугев чи щуйила кколейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «زوجها», гьелъул рос вугилан. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагасда ГӀайшатица цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على الرجل؟» ГӀадамаздасан бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи щуйилаха кколевилан. Руччабазулан рос кколев вугила, щуйила бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи? ГӀалайгьиссалам аварагас: «قال أمه», эбел йигила гьесулилан. Бищун хӀакъ цӀунизе кколей чӀужу. ЧӀужугӀаданалъ исламалъ тӀад гьабураб хӀукъукъалдасан ккола, диналъул яцал, чӀужугӀаданалъе хӀатта ихтияр кьоларо сунатаб кӀал кквезе, росасул амру гьечӀого. БецӀцӀулеб кӀал гуребха, сунатаб кӀал кквезе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ, росасул амру гьечӀого чӀужугӀаданалъе. Ккунани гьелъулъ гьелъул кӀалги кириги букӀунаро, хӀакъ гуронани. Гьединго чӀужугӀаданалъе исламалъ гъолъул тӀалабаласан ккола, диналъул яцал, гъой росасул амру гьечӀого гъой рукъусан къватӀи яхъунгутӀи. Росасул изну гьечӀого гъой рукъуса къватӀи унгутӀи. Дица цо бицина гьадинаб хӀадис, ТӀабранияс бицараб. ГӀалайгьиссалам аварагасул заманалда цо сахӀабияс жиндирго чӀужуялда амру гьабула жив сафаралъ къватӀив вахъун унеб мехалъ, мун рукъу чӀа, жив вачӀинегӀан мун къватӀи яхъунге. Гьагъаб шагьар къватӀиб бахаравго, гьагъадигӀанси заманалда гьалъул рос, гьалъул эмен унтула. Эменги вукӀуна гъоркьаб этажалда гӀумру гьабун, гьагъай чӀужуялъул. Гьанже инсухъе зияраталъ къасд ккарай гьалде ракӀаде ккола росас жинде амру гьабураб жо. Вала, къватӀи яхъунгейила гурищ жинда амру гьабун ккараб, щибгӀаги дай гьабилейилан гӀалайгьиссалам аварагасда цӀехезе витӀула чи. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «أطيعي زوجك», гьелда абе росасе мутӀигӀлъейила абун, яхъунге къватӀи. Нахъеги гьалъул гӀалайгьиссалам аварагасул гьаб заман букӀуна гьаб, нахъеги гьалъул эмен унтула, унтун цӀикӀкӀун, унтун цӀикӀкӀун, унтиги цӀикӀкӀун хола гьагъав чи. Хвараб мехалъги гьанже бокьулавлъи инсухъе кинха букӀине, инсу эмен тӀовитӀизе вукӀине, эмен вихьизе вукӀине, къватӀи яхъине. ВитӀула гӀалайгьиссалам аварагасухъе чи, Бичасул авараг, щиб жинца гьабил ине бегьиларищинан. ГӀалайгьиссалам имахалъги абула гъолда: «أطيعي زوجك», росасе мутӀигӀлъи, рукъучӀа. Росас дуда къватӀи яхъунгейила гурищ абун букӀараб, рукъучӀа, къватӀи яхъунге. Гьагъаб заманалъ гьав гъалалъул эмен гьалдаги вихьичӀого хабалъ вукъула, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам аварагас гьалалъухъе гьалдаса хадув чи витӀула, гъолда рохел бицине: «Аллагьас мунагьал чурана дур инсул, дуца росасул гьабураб амруялъухъ. Росасе мун мутӀигӀлъиялъулъ Аллагь дур инсуда тӀасаги гурхӀана, Аллагьас дур инсул мунагьалги чурана». ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб амру кколеб, кигӀан кӀудияб ажру кколеб бугеб, нилъияли щай гъолъул пайда букӀунареб руччабазе, бихьиназе, хварав, дува хварав, абадиялъул рукъу арав досигицин пайда буго долдасан. Росасул хӀукъукъалдасан шаригӀаталъ нилъее нахъчӀваралдасан ккола, диналъул яцал, жиндир боцӀи садакъайила абун, сайигъатила абун, росасул ихтияр гьечӀого, росасул разилъи лъачӀого, гъолъ рукъусан чӀахӀи-чӀахӀиял садакъаби къватӀир кьей. Гьелъул кириги, диналъул яцал, росасе букӀуна, мунагь чӀужуялъе букӀуна. Росасул амру гьечӀого, росасул магӀишат рукъуса кьабун къватӀибе кьезе нилъер ихтияр букӀунаро. Гьединго шаригӀаталъ гъолда тӀад гьабураб жоялдасан буго рукъ гӀуцӀизе. Квен, тӀех, гьелда релълъарав росасул ретӀел чури, рукъусан рахъ, жанисияб рахъ, лъималазул тарбия, гьагъалда шаригӀаталъ гъолда тӀад къаралдасан буго. КигӀан гьечӀила абун цо-цо чагӀал гаргараниги, имам Къарахъияс хъвалеб буго ШархӀу Мафузалда, гьалда тӀадаб буго росасул гьаб рукъалъул иш тӀубазейилан. Бищун кӀудияб кӀваралдасан ккола, диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб, чӀужуялъ жинда кӀолареб, тӀаде хьолелдасан цӀикӀкӀун хӀакъ росасаса тӀалаб гьабунгутӀи. Бищун кӀудияб хӀакъ кколила гьебила абулеб. РагӀулеб бугищ, диналъул яцал? Хасго хӀарамаб батанани, хӀарамаб гъо боцӀи гъос рукъу бачӀун ва гъосда цадахъ кьабугейила, росасда цадахъ кванагейила, кӀварагӀан гьалдасан цӀуна-къари гьабейила чӀужуялъ. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة طالبت زوجها من أمر النفقة بما لا طاقة له، ليس لها في الشفاعة نصيب». ГӀенекке, щий чӀужу ятаниги жинца жиндир росасдасан тӀалаб гьабурав жиндир рукъалъул расход, гъосда хӀал кӀоларегӀан. Гъосда кӀолареб бачӀунеб гьечӀо рукъубе 5000, 10000 гурого, тӀалаб гьабулеб буго жеги 20 000, 15-ялъул. КӀолеб гьечӀо багьечӀеб жо. Гьедин тӀалаб гьабураб, хӀажат кӀолареб тӀаде тӀалаб гьабурав чӀужу щий чи ятаниги, «ليس لها في الشفاعة نصيب», гьелъие гьечӀо дир шафагӀаталъул, гӀалайгьиссалам аварагасул, дир шафагӀаталъул гьел чӀужуялъе бутӀа гьечӀо. РагӀулеб бугищ, диналъул яцал? Гьединго нилъеда лъазе кколеб жо буго, чӀужу йикӀуна хӀукуматалъул хӀалтӀуда, чӀужуялъе букӀуна пенсия, чӀужуялъе букӀуна яги инсудасан бачӀараб магӀишатияб рахъ, рукъу цӀикӀкӀараб росасе бачӀунеясан. Гьагъаб жо чӀужугӀаданалъ росасда бади кьабизе лъугьуна. Росасда чӀухӀи гьабизе лъугьуна. Жиндир рукъу гьадигӀан бачӀун, жиндир боцӀуда хьихьун вугев чи вугилан. Гьеб жоха кутакалдасан гӀалайгьиссалам аварагас нахъчӀвараб жо. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة منت على زوجها فقالت: إنما تأكل من مالي لا تشم ريح الجنة أبدا». Щий чӀужу ятаниги жиндир росасул бадичӀвай гьабураб, жинцаги абура: «إنما تأكل من مالي», дуца мун вугин дир боцӀудасан кваналев чийила абун, гьей чӀужугӀаданалъ алжаналъул махӀниги чӀвазе гьечӀо, киданиги, рагӀулеб бугищ, диналъул яцал? Алжаналъул махӀха, 500 санин манзилалъ рагӀула, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго. Ну, гьедигӀан рикӀкӀад рагӀулеб алжаналъул махӀ гьей чӀужугӀаданалда чӀвазе гьечӀила. Гьелдасан нилъ шаригӀаталъ чӀужугӀадан нахъчӀваралдасан ккола гъолъул гӀамалги батӀу гьабулеб, гъолъул гӀамалги хвезабулеб жоялдасан ккола, диналъул яцал, росас гьабураб лъикӀлъи бихьунгутӀи, лъангутӀи чӀужугӀаданалда. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго дида: «رأيت أكثر أهلها النساء». Дида жужахӀги бихьизабуна, алжанги бихьизабуна. ЖужахӀалда алжани гӀемер динал агьлу дида рихьана руччаби. ГӀалайгьиссалам аварагас гьикъулев: «Я, Бичасул авараг, гьел руччаби жужахӀалде ккеялъул гӀилла щиб ккараб, Бичасул аварагилан?» ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بكفرهن», гьел кафурлъиялъ бугила, гьел руччаби кафурлъиялъ бугила. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас гьикъулеб буго: «Бичасул авараг, Аллагьасейищ гьел кафурлъулел?» ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «Гуро, гьел кафурлъула, يكفرن العشير ويكفرن الإحسان». Жудуда гӀаскӀу вугев росасе гьел кафурлъула. Жудуе росас гьабураб лъикӀлъиялдаги кафурлъула. Кафурлъила абулеб магӀнаха, диналъул яцал, гьелъие баркала букӀунаро, гьелъул хъатир букӀунаро, росас гьабураб лъикӀлъи гьезда бихьуларо, гьелъул шукру, баркала гьезул букӀунаро. «لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط». ЧӀужугӀаданалъе дуца гӀумруялъ, халатаб заманалъ дуца лъикӀлъи гьабунани, цо бокьулареб рокьукъаб жо гъолъул, я дур гьабулеб пишаялдасан, я абураб рагӀиялдасан гъолда дудасан бихьараб мехалъ, гъолъ абула: «ГӀумруялъ лъикӀлъиго бихьичӀин дудасан жиндайилан». Валлагь, бихьи, диналъул яцал, нилъер гӀемер дина руччабаца нилъеда абулеб, рагӀараб жо буго гъоха, абулеб жоги буго. Ахирги бицина, гӀалайгьиссалам, диналъул яцал, бихьинчи чӀужугӀаданила абун Аллагьас кьолеб кириялъулъ батӀа гьарун гьечӀо. Бихьинчиясеги жиндир гӀамал бихьун буго, чӀужугӀаданалъе жиндир гӀамал бихьун буго. Кьолеб кириялъул гьал ратӀа гьарун гьечӀо. Руччаби цо къоялъ данделъун гӀалайгьиссалам аварагасул заманалда руччабазул цояй йитӀулев вугъуз гӀалайгьиссалам аварагасухъе цӀехезе букӀине. Дуца абейила, Бичасул авараг, ниж руго руччабазе йитӀун духъе ячӀарай чӀужугӀадан йиго жий. ГӀенекке: «هذا الجهاد كتبه الله على الرجال، فإن يصيبوا أثيبوا، وإن قتلوا كانوا أحياء عند ربهم يرزقون». Бичасул авараг, жийго руччабазе йитӀун духъе йитӀун ячӀарай чӀужугӀадан дуда абизе букӀине. Гьадинаб куцала. Аллагьас тӀад гьабун буго гьаб жигьад, Аллагьасул нухалда гъазават гьаби бихьиназда. Бихьиназе щибниги къварилъи кканани гьениб гъазаваталда, гьезие кӀудияб кири кьолеб буго. Бихьинал чӀванани, хванани гъазаваталда, Аллагьасда гӀаскӀу чӀагоялъун рукӀун руго жуди, ризкъиги кьун, нигӀматалда кутакаласан рукӀун руго гьел. Жал руччабазул къукъа, бихьиназе кумек гьабун чӀолел чи руго жал, рухьуназе хӀукъукъал чӀолел ва гьезие къварагӀараб жо гьабун рахъарал чи руго жал, жудое букӀунеб кири щиб гьелдасанилан. ГӀалайгьиссалам аварагас гьелъие жаваб кьолеб буго: «أبلغي من لقيت أن طاعة للزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك». Дуца щвезабе дуда дандчӀванщинал руччабазе, дуца щвезабе, хӀакълъунго росасе мутӀигӀлъи, росасул хӀакъалъе мутӀигӀлъи, мукӀурлъи, гьеб Аллагьасул нухалда жигьад гьабиялда бащалъулила абун. «وقليل منكن من تفعله», цӀакъ дагьха нужедасан гьеб росасе мутӀигӀлъулел, росасул хӀакъги жудода лъалел, цӀакъ дагьайилаха нужедасан гьел руччабиги. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул яцал, тӀоцебе нужее, хадуб нужер лъималазе, ясалазе гьеб росасул хӀукъукъал цӀунун, бигьаго алжан босизе букӀине. ХӀисабеха, Аллагьасул нухалда рухӀги кьураб, черхги кьураб чагӀазул кириялда бащалъулеб буго росасул адаб гьаби, росасе хъулухъ гьаби. Аллагьас гьидаят гьареги тӀоритӀаги киналго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.